Nyob zoo, nyob zoo cov me phooj ywg na. Hnub no kuv ua cawv na, kuv ua cawv, ua cawv hau na yom, es sawv daws los nrog kuv, los nrog koom kuv na, es peb mus ua cawv na yom. Kuv qhia nej tias peb Hmoob toj siab ua cawv na, ua cawv saib zoo li cas na yom. Tias tseem zoo li lub ntuj qub qab thaum ub na, tseem rauv taws li no xwb, tseem rauv taws li no thiab. Peb ua nplej na, peb muab nplej hau qhov no, tsis tshua pom tseeb sawv daws, tiam sis qhov no yog nplej na. Peb muab nplej hau kom nplej siav siav es mam li coj mus xyaw xab na yom. Es ib pliag tom ntej no kuv yuav coj mus ua na, es sawv daws soj kuv qab na, es kuv coj neb mus ua saib yog li cas na yom. Na, ua tau na, ua tau siav no na. Peb muab coj mus tso qhov no es kom nws txias txias na, tau ob phiab lawm. Los koj noj qhov nws ua tau na es nws kub kub na. Qhov no ces ua tau ob phiab lawm na, es peb muab coj mus xyaw xab na, ib pliag qhov no peb muab coj mus xyaw xab. No na, muab pob no coj mus xyaw na, muab pob no coj mus xyaw es thiaj li ua tau cawv na. Muab coj mus xyaw tas ces tso muaj nyuag 10 hnub los yog 15 hnub ntawd peb mam li coj mus cub na. Es peb muab tso, muab tso qhov no es ob peb hnub, muaj 15 hnub peb mam li coj mus cub na. Yuav ib phiab puv nkaus na, tiam sis tau ib phiab xwb, tau ib thooj puv nkaus. Tau li no ces cia muab tso qhov no cia muaj 15 hnub es cub es kuv mam li rov thaij rau sawv daws saib na. Sawv daws nco ntsoov soj kuv qab na, txawm tias kuv thaij tsis tshua zoo thiab los sawv daws txhob xav li cas thiab na. Es lwm hnub kuv ua tau kuv cub ces kuv mam li rov qab thaij rau sawv daws saib na.